Gusto kag butambalan kagutom sa imong tutunlan? Madji ka na to karnidaan. Ayha na to sugdan ang tanan. Ato sang panalanginan ang grasya nga gihatag gikan sa kahitasan. Karon kay nahuman naman ang binatataran kay ato na ning sugdan. Ato dayon na siyang bundakan sa kutsilyo nga habulan. Wa nay paglangan-langan bisan tuod og kining kutsilyo nga habulan. Ato ning abisan og kadaghan pero ayha na to ni asinan. Ato sa ni siyang hugasan daan. Style sa akong hinugasan, limpyo gyud ang tanan kay akong hinol-hinolon ug hapyoron ang tanan nga inabisan. Kay aron limpyo gyud ang atong nilutuan. Kita ragoy mukaon. Lisod pug pagkanon na to atong mga silingan nga grabe man na katabian. Ug sa asin ato siyang sabod-saburan. Ug atong hinol-hinolon aron gyud mosulod ang kaparat nga mura og singot sa iyang bugan. Dayong gunitag balihon, hapyod, dayon magic sarap atong butngan. Aron mo lami og samot, patiyok-tuyokan. Siya ro bagdi mo magpangita sa akong nilutuan nga tanang parte sa karne ako mong yung nahikapan. Matik, bundak, ot taysa ano unsa maning kalahaan nga naingon man og pakaan. Patrasan, dayong otrohan. O pastar nang tanan. Ang binang taas nga lighter kay atong kadlitan. Karon kining siga naman ato ni siyang tayhupan. Ang binang idibol kay atong bubuan. Kapila ri pagtuyok sa oras toslo kamot sa tubig nga natigom didto sa sudlanan. Bibiyari dayong pitkan. Init na gyud ay kay musukol naman. Kuha tas karne. Ay kumpiyansa atras na gamay kay murag init na gyud kayo basin nunyag mapiksan. Dara bundak dayong atras kay basig kita unya ang maidibulan. Kay nalunod naman ang karni nga inasinan, pasag di ayog video arita sawsawan. Lain ko mubuhat og sawsawan kay akong sagulan og sibuyas nga dahunan. Wa may magbuot kay ato amaning sawsawan. Napay sibuyas Bombay, walhon rabang kanahan. Pero sagdilag walhon kay kuno siya expert man biambi ng limon. Kay atong abis-abisan dayon paghuman atong pusan ang yahong nga puti nga pareha ka puti sa ako ang dughan. Naapay oyster kay mao nimo palami sa tanan. Magic ay nadaghan raman mura man ka taanig hiluan. Tuyo pagkadaghanan naman nimo gisagol anang imong sawsawan. Ay pagbuot kay ako aman ni. Transisyon Ritso, luto na kaayo. Naunsa ka naman dihang mag-voice over nga nagsagit-sagit ka naman. Pag ginahinay lang kay madunggan ta sa atong mga silingan nga puros mga suyaan. Bitaw-bitaw mga silingan, jok-jok ra bitaw ning tanan. Kamo ra bang mga silingan naanan ninyo ang tanan nga batasan? Grabe ra ba mo kaluuran? Sura bitaw ning magtagod taning atong kutsilyo habulan tanawa nang lupad ng tanan. Guys, para Transisyon Ritso, kaon largo. Uy, pangagda po diha grabe po ka makakaon anang ihunat man nimong nga na imong baba. Wah! Gapiti-piti biyang baba sa kanahan na ingog butakal nga nakakitag upahanan. Ngam! Ana bitaw-bitaw, grabe gid ka crispy kining akong nilutuan. Bisan pag inyong sulayan sa iyong sugangan, basta sundon na ninyong style sa akong nilutuan. Grabe gyud kalamian. Murag ako ba ilog-ilogan. Kay nimong pabutan. Ay nagud pag sigriak-riak diagon na imo naman untang pabutan. Nagkaron na kanita nakadaig sa atong kaugalingon kay kita ra isa wa tay kauban. Imo pa magitang hilabtan. Nabitaw kaluoy pod nakapalo na bitaw ni imong mga viewers tanan nga kaning imong trabaho dinhi. Puro giniway pulos ug way hinungdan. Kay lingaw-lingaw ra maning tanan. Basin day og maswertian daghag mo share o mo comment sa atong video nga gihaguan. Basin day og madamlag iyatang buligan sa atong gustong makabot aning kalibutan. Ato yung sulayan og paningkamutan kay kining atong paghangi wa man gini kahumanan. Maura gud anang imong kinan-an nga upakanduson murag wa gyud kay busganan. Ana unsa naman to kanang imo naman sa dinuon kong hilabtan. Wala man ti kag hilabtan ang ako alang ba ang mga bata imo nang pudong gahinan sa sudan kay akong tan-aw murag ang sudan imo naman ang gisikop tanan. Wala ako man ang gibahin ang tanan ug unsa ako kadaghan mao pud ang ilang natilawan. Matik bitaw-bitaw makahinumdum bitaw to sa una sa atong nga naagian nga dili ta kaday-dali og tilaw og mga lamian nga sudan kay unsaon man gyud nga kita pobre man. Pero dili na to kamahayan ang tanan kay daghan man sa tagdakatunan. Mao na karon kung naatay lami nga matilawan kaon gitagdaman kay lawas ra man atong puhunan kay dili man ta kortaan pero sakdi lang dili ta masuya sa uban kay lain-lain man tagdalan unsaon man nagtunog sa kunukon nga dalan daw ato orgo ning hinayan tumpag lagi ning bahaw nga atong tinaguan. Salamat kayo sa pagtan-aw, please subscribe. Hi kayo. Antod sa kinalasan kalami ba